Levadia ja siis jah, 6 punktiga hetkel Infonetist juba maas, kuigi jah, üks mäng siis vähem Levadial peetud ja võidukorral oleks vahe 3 punkti ja oleks siin teisel päeval veel kõik võimalik, sest peale seda mängu ju veel kõigil klubidel 4 kohtumist veel, kuid Levadia juba tuleb ja seis ongi 1-0, Mark oli veel roosnub selle tabamuse autoriks ja läks kõigest siis 20 sekundit aega Levadial. Tundub jah, et Rakvere siit mängus tõenäoliselt veel oma ihaldatud võitu ei saa. Igatahes ettevalmistus löögile minekuks ei olnud kõige õnnestunum ja sealt tulenevalt ka see löök läks sinna, kuhu ta läks. Ja sellega on siis kohtumine lõppenud. Levadia võitis praegu Rakvere Tarvast tulemusega 1-0.